céréales en verre. J'ai fermé et laissé macérer pendant 4 heures. Un conseil, vous pouvez le faire la veille, donc le soir, et récupérer votre sirop le matin. C'est un sirop fait à base de carottes et du sucre de canne, rien de plus. Vous pouvez essayer, vous allez tenter l'expérience et ça vous donne ce sirop que vous pouvez conserver au frigo pendant une semaine. Prendre une cuillère le matin, une cuillère à midi et une cuillère le soir.